بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين. Ken bire ŋa qiyaman kota, وأزلفت الجنة. Lamu ken kasra ɲa, an ga yogonu ŋalli, وأزلفت, i ga ɲaana sukunu ŋa. وأزلفت, lamu ken a ɲa kasra ŋa. I da arjanna ga, i da ken tintondi, ay, وقربت الجنة, i da arjanna ga, i da ken tintondi, للمتقين, Allan kannano dangani. I da tintondi kan moxo, i da arjanna tintondi, a yanbante, a haranpare, a giyante, na tintondi konu dangani, Allan kannano dangani. Ya Rabbi, ar nin ke da ga ko kun. Allan kannano ni koya. Ku benu Alla ga di ɲamar ti hohoya, i di katu danŋe ɲa ken di. A ga ti na ho toxo na haramunte ɲa ni, i da su toxono ŋa, i ma katu danŋe mpi muru. I wa arjanna tintondini kun danŋa ni qiyaman kota, a yanbante, a haranpare, a giyante, kudo, i na du jidi daxamme, sado i garuna noxondi hana. وبرزت الجحيم للغاوين. وبرزت الجحيم. Jahimu xa ga, i wa ken xa ga bangandini, walla ken ga jahimu xa ga, i ga da ken bangandi. Jahim, mani ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da yinbe ke giri nanti jahim. Jahim asulun ni kanna ŋa kebe ga godo beno tibi. Wa hakada jahim asulun ni kanna ŋa yinbe be biten ga noxondi. Asulun ni kanna ŋa kebe ga gumban noxondi. Wado hada, ken bire ŋa i da jahimu xa ga, i da ken xa ga bangandi, للغاوين, sankinton danŋa ni. Ku benu ga sanki duna di, na bidiyan batu, na hilla kappen batu, i da jahimu xa ga, i da ken bangandi ku danŋa ni. I da bangandi danŋa ni a di giya bure. I da bangandi danŋa ni a di hine. I da bangandi danŋa ni a di toxe. I da bangandi danŋa ni a di mamaye. Mani ya yangan xase i danŋa ni. Amma arjanna i da ken ɲanba na giyandi, na tintondi Allan kannano danŋa ni, ni daxamundi, sado i garuna noxondi. Amma jahim, i wa ken bangandini ku da di toxendi hoho ndambinne, mani ya, kanunde danŋa ni, a do yangan xate danŋa ni, sado i garuna noxondi. I da arjanna tintondi Allan kannano danŋa ni, وأزلفت الجنة للمتقين، وبرزت الجحيم de, i da jahimu xa ga, i da ken xa ga bangandi, للغاوين, sankinton danŋa ni. Ay, وأظهرت النار للكافرين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون. وقيل, ken palle ko ŋa na tini, لهم, jahannaba dunko ku danŋa ni. Kan ko nana ni Allah subhanahu wa ta'ala da ɲa ibhamu ŋa ma dongini koni. Walakin mufassiruna nun panka ŋa kamma nanti malikanu ɲa na digame ke konni. Ken bire ŋa i wa tini i danŋa ni لهم ke sagane kati kanna ŋa للغاوين ke. Ken bire ŋa i wa tini sankinto ku danŋa ni. أين ما, honna minna ga ho kebe, كنتم, axa kun ga ɲi duna di, تعبدون, axa ga ɲi ken batta, aha. من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. من دون الله, gelli Alla wuredun ŋa, gelli Alla tana yi, ken na minna ga. Ken bire ŋa i wi tirindini. Nan ta axa ga ɲi mununu ku benu batta, axa ga ɲi jalanŋu benu batta, aha, kun na minna. Axa ga ɲi ku benu batta, Alla tana ŋa i na minna. Manni من دون الله ga koni, na koy nanti honŋuɲeran ko ɲani ya, i mununu ku ya. I bat kamano ku na koy honŋuɲeran ko ɲani, ke ɲa na ga ti من دون الله. Wa hakada munu an da ho wuruginte ŋa ra di wa, an ta no ŋa. Munu ho wuruginte nta no ŋa. Munu ho siren nta no ŋa. Munu ho giyante nta no, a su no honŋuɲeran ke ya. Ken bire ŋa i wa tini i danŋa ni sankinto ku danŋa ni. Aha, axa ga ɲi ku benu batta gelli Alla tana ŋa, kun na minna ga. I wa jaabinde ɲaana wa? Jaabu ŋarini ma kaane, jaabu mari hana. I wa tini danŋa ni xadi, هل ينصرونكم, yali wa xa kun deemana, lenka xa na ro yangan xaten ni na yangan xate ke ɲonto bakka xa kamma wa? Jaabun ni kanna ŋa, i ra nta xa deemana. أو ينتصرون, ma yala i ra wo yimmenu deemana, i nda hitte jahannaba noxondi, i ra i du deemana wa? هل ينصرونكم, hilla kapano, yala xa mununu ku i ra wa xa deemana wa? Na yangan xate ɲonto bakka xa yimmendi, jaabun ni kanna ŋa i ra nta yi. أو ينتصرون, ma yala i ra wo yimmenu deemana wa, i nda wuti na lo yangan xaten noxondi. I ra nta xa kun pilla kapano deemana, i ra nta yimmenu deemana. A hay baten na hanni kanna ŋa. أنتم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها. واضح هذا؟ Idan, hal yansurunakum, yali rawa xa kun demana na ŋa xata ɲonto irante. Aw yantasirun, ma yali rawa demande ɲana i menu dangani ndaro yanga xata di. Mununu kira i du demana wa na ŋa xata ɲonto baki menu kamma. Irante, aha, i baten na hanni kannanga. Na ha ken kaman batenga. Aranta an ken demana, aranta imme demana. Gella raganta an ken demana, na ta da siri imme, xa imme xa. Ama siri imme, ama siran kenga. An nan xawana ken batu hakare ganga wa. Kebe ga ɲa ke dingira wonde ga. فكبكبوا فيها هم والغاوون. Fakubikibu, ken birenga i di kunce di sedi sedi, fiha, imbe ke noxondi. Kubukibu, asulun kannanga, kenna na honce din kollan kamma. Wado na honce din kollan kamma. Kaw ka hille loxo ga tin sarsar. Alkab asulun kannanga na honce din kollan kamma. Alkabkaba. Mufassiruna nu ɲugonu ti, i di kahuma me jumu'u, i di kun kahuma me ni tedi men noxon. Mufassiruna nu ɲugo ti, fajuhwiru, i di kahuma me gadi kahuma me birambe di sedi mbendi xannun kamma. Mufassiruna nu ti quzifu, i di sedi katta imbenga. Mufassiruna ɲugo ti ulqu ala ru'usihim, i di sedi kollon kamma. O na ti a xa tafsirunu ma me sot. Fakubikibu, ken birenga i di kunce di sedi sedi, walakin takraru ɲene, an ta tini i di sedi. I di sedi, sedi, sedi. Mana i di sedi, i sagi sedi ni sagi, warni jahannam lemmen gabe ɲen. I ni sedi, sedi, sedi ndega na kunda. Ken birenga i di kunce di sedi, sedi, in kollon kamma, manna iren ko na noxonda. Parce que alkab, a ga na ri na alkabkaba, mana ɲa kamance di in kolla ɲa kamma, sedi xannu ɲa kamma, ken ɲa ni na ti alkabkaba. Ken birenga jahannaba lemme i ga na sedini katta jahannamu ya, warni jahannamu gumba ɲani. I ni sedini tigana minna, i ni sedini xannu ɲa kamma. Wado hada, an ga na ntanu ŋa Allah wa sigi. Tete ŋa na Allah profitene, mais an ga raga tan xannu ɲa, an na man tana ɲana. Ken birenga fakubikibu, i di kunce di sedi sedi, i xannun kamma, fiha, imbe ke noxondi konu, humu mununuku. Wado hada, ken birenga i da mununuku sedi, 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 i xannun kamma, imbe ke noxondi. Humu ken kannanga mununuku. Wal ghawun, a do sankintoku ku benu ga ɲi mununuku bate da kun xa ga sedi, sedi, sedi in kollon kamma. A do kotana. Wa junudu Iblisa, a do Iblis xa ga kurallemmu, ajma'una, i dammantu gelle hadamaramun no jinnandi, i da kun xa ga sedi, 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 sedi xannun kamma imbe ke noxondi. Idan groupe nu mani men cedi sasa? Sikko. Humu hana keni kannanga, al asnam i mununuku. Wado hada. Manini Allah subhanahu wa ta'ala ga nan ce gunda mira ngayre, warni ku hakran da mira ngayre, warni ku maxa hakran to ɲen. Do ke sabu da Allah wa sehne, ni ɲogoy hakran to moxo istihza'an bihim. Idan, fakubkibu fiha hum, keni kannanga mununuku. Al asnam, tafsiri sahanten kamma. Wal ghawun, keni kannanga ku benu ga ɲi mununuku bata. Wa junudu Iblisa ajma'un, a do Iblisa xa ga kurallemmu gelle hadamaramun do jinnanunga. Ajma'una, i susu kahumante di, sedi, in kollon kamma imbe ke noxondi. Idan o wa ɲini munu ɲimmen ta kisini. Walakin, soron ga da hubenu batu, fasoni hilleyani. Bane ke ken ni maniya, ken peti yonkiranteya. Masala, i ga sollu benu do gidu benu bata. Allah kunce duni imbende maniya, kebe ga ni batano ko na ko a ga ni ku benu bata, imme hakene imben noxondi. A ra ga ni hona hana imme may rono ken. Hillandin ni kannanga yonkiranto ɲugano i di batu. Kunga taxandini hilloya. Ku benu imme ga dunge nanti soron ni batu, kunga sedini imbe noxondi. Ku benu soron ni batu, xima dunge tay, hohonta kunga. Masalan, Isa. Hohontay. Wa hakada malikanu soron ɲugondi batu, hohontiya. Idan kebe imme ga dunge ti batenga, kenga sedini imbe noxondi gelli yonkirantonga. Amma kebe ga ma dunge ti batenga, hohonta ken kaman kamma xeer gaye. Idan fakubkibu, i di kun cedi sedi i xannun kamma, fiha, i be ke noxondi da konu sedi, hum, i kun mununu. Wal ghawuna, a do sankinto ku benu ga ɲi mununu bata, wa junudu Iblisa, a do Iblisa xa ga kurallemmo, ajma'una, i da mancu su ko humantenga, i di sedi i be ke noxondi. قالوا وهم فيها يختصمون. Qalu, ken biren ŋa i ti, ken biren ŋa tirindi nda ɲama ɲa kitawa. Nanti, a ga ɲi ku benu bata i na min naxa. Yali wa xa kun demana wa, mira yimmenu demana, jabu mari hana, ma kan moxo, qalu, ken biren ŋa i ti konun ti, munu batano ku. Wado hada, yani, Rabbi hakana ka wa mufassiruna nu ŋalli wa xatawne yere. Hum wal ghawun wa junudu Iblisa, ku benu hakana ga hum ken kanna ŋa, ghawuna ken kanna ŋa, junudu Iblisa ni kanna ŋa, o honu ŋalli wa xatawna de, na sabu ɲa soxe be ga di. Walakin a ho banganten po ga da kebe kanda ho tanten ni kanya. Hum ken mununu ko, i ga da ku benu batu. Ghawun ken ni hilla kapano ku benu ga munun batte. Junudu Iblis, Iblisa kuralle mu jinna do hadamaren me su ka humante. Ken palle qalu yere xa ga, hono Alla samini konun ti, ku benu ga ti ken ni munu batano ko ay. Hilla kapano ko i kun ti. Wa hum, alhala i kun ŋa i ga tini haratin be, fiha, i wa imben noxondi, yakhtasimuna, i ga gajanna. I tinki i ga tini haratin be ken na ni do gajanŋe ŋa me imben noxondi, i do konun gajanna, i ga ɲi ku benu batta. Wado hada. Ken biren ŋa i harni digamun xa, Allah subhanahu wa ta'ala hay ga da banganda nanti i ga digamunu haratin be, i do mani na me ken paxate ken na ɲi gaji, i do gajanŋe ɲa na me. Wado hada. Yani ke aya hami siri siri siri. Qalu i kun ti, aha, i ga ti haratin be, i ti kam, i ɲi kam moxo di. Wa hum, ken na ɲi i kun ŋa le hale ya, fiha, i wa imbe ke noxondi, yakhtasimuna, i wa gajanna. Mana, i ga tini haratin be, i ga sehena haratin be, hinu hilli wano ŋa. Hanan ni kanna ŋa da ɲina imben noxo ɲa di, i nta baka. Hillandin ni kanna ŋa, i ga tini haratin be, ken na ɲi i do i manko kuna gajanŋe ɲa. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahlun nar. Wani bare ɲa na no ŋa. Bare ɲa na no ŋa. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. Alla da jabu ɲa, كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Wado hada. Ken biren ŋa i ti i ga tini haratin be ken na ɲi wa imben noxondi. I ga tini haratin be ken na ɲi do gajanŋe ŋa me ya. Duna di i ga ɲi manan kunŋe ke wutu nan daga kini kebe nan tara i na hana de. Duna da ga ɲi du su wutu nan daga kini kebe nan tana lemmen kinana warjaxen kinana ke kiniya. Ken na ɲa do ken ŋa gajanŋe ŋa imben noxondi. Aha, i ga ti i da mani koni i di tiga wa, parce que duna ni ni tigana. I ti kam moxo tallahi o kuna ti Alla ya. إن كنا, o ku ɲi duna di, لفي ضلال, o ɲi sankuntaxu noxondi, مبين, ken sankuntaxu bangante ga ni. Sankuntaxu ken kanna ŋa, parce que i do gajanŋe ɲa nta me kita, i na digamen jonko ye katta koy, bat kamanu ku. O sankuntaxu ken kan paxatiya, إذ نسويكم, dimma ke be o ga ɲa xa kun ɲerondini, برب العالمين, ti taga honun kama ŋa, ken paxati o ɲi sankuntaxu xore di. Aha, i di taga honun kama, i di ɲoronde ti mani, لا في الخلق, taganden peti. Imme a ta Alla na taganden ɲaana. I di ɲorondi taga honun kama ŋa mani في المحبة, xanuyen di. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Xanuyen di, i di xanu xo ko moxo xo Alla moxo. Laxadu xasa ndi, laxadu xasa katiya xo Alla moxo. Demande murunden di, i da demande mura xo mani, xo Alla moxo, ke yani. Kanga i mi do Alla ɲorondi nanti Alla ga place be kamundi xa na no ɲa. I mi do Alla ɲorondi nanti Alla ga da kebe taga, i ga da taga. Nxi di do Alla ɲorondi minna, xanuyen di, a do laxadu xase, a do ɲagayen di, i di do Alla ɲorondi kuwa di. I da nan xa an ga na ho xanu xo Alla moxo, an ga hi ke noxondi ya. An ga na ho do Alla ɲorondi, laxadu xase, nan ke laxadu xase na kata kama ɲa. Alla noxondi ya. Demande an taxa muruna Alla na demana kama ɲa, Alla noxondi ya. Warni ku benu hakene ke, الربوبية xire ti ke ŋa, parce que i menu ti برب العالمين. Ke ɲa me yere ŋa, التوحيد الربوبية, ke lo yere na luguta. Wado hada, idan ken biren ŋa i ti, hilla kapano kuti. I ga tini hakatin be ken na ɲi wa imben noxondi وهم فيها. I ga tini hakatin be ken na ɲi i di bat kamanu ku a gajanŋe ŋa. يختصمون. I da mani xa koni تالله, o kuna ti Alla, إن كنا, o ku ɲi duna di, لفي ضلال, o ɲi sankuntaxu noxondi مبين kebe banginte ŋa ni. O sankuntaxu ni kanna ŋa do kan paxati, إذ نسويكم, dimma kebe o ga ɲa xa kun ɲorondini, برب العالمين, ti taga honun kama ŋa xanuyen di, a do laxadu xasen di, a do demande murunden di. Nxa konun do ku sankindi. وما أضلنا إلا المجرمون. وما أضلنا, ho mo ku sankindi no girindi kanden kama, no waro o dan ke sankunta xore, ke halake xore noxondi, إلا المجرمون, ma ga nta yango buri ɲaŋano, ku benu ga ɲogilli kattay. Ku benu ga tini an du dema de boto nduro lanta sikkana kunda na kunda, ho mo ku sankindi ma ga nta ku. Nxa فما لنا من شافعين. فما لنا, a ma ɲa oku danŋa ni, من شافعين, gelli xanjondaano ya. Xanjondaano nto ku maxa yere. Mu'minunun pay xanjondaano ŋo ku maxa. Ku garanto to ku danŋa ni qiyaman kote, wa xanjonduno danŋa ni. O saga o da mununu bato i to danŋa ni, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Jan xa gare ɲen ke su ko mantenŋa. I ti wa xanjonduno danŋa ni, lenki a ni terenŋa ko nande ti ke wa ŋuti kunkenŋa. Qiyaman kota. A wa ti kunkenŋa moxo be qiyaman kota, digamara nan ke ŋutu. Ha? Ken biren ŋa, i di na kanna lahidu kamma nanti ya xanjondi danŋa ni. Ken biren ŋa, i menu ti فما لنا, a ma ɲa oku danŋa ni, من شافعين, gelli xanjondaano ya. Xanjondaano kun to ku danŋa ni de. Amma mu'minunu xanjondaano ŋa kun danŋa ni. A do mantana? ولا صديق حميم. ولا صديق. A ma ɲa o danŋa ni menjaŋa xay, حميم, ke be tinten ŋa ni. Warni menjaŋun ni hilla. حميم أي قريب. Menjaŋa xanto maxa yere, menjaŋa ke be tinten ŋa ni. Seren to maxa yere, ku be ga xanjondini, menjaŋen to maxa yere, menjaŋe be tinten ŋa ni. To a na ɲigo, a ti Alla menjaŋen ga bondi soro surun do mu'minun do, ku di na ɲa danŋa ni xanjondaane qiyaman kota. Parce que an ga na menjaŋun ɲa tuwaano ɲa, a do hisir ɲaŋaano ɲa, ku benu ga kanna Alla, an ga ba Alla maxa, المرء على دين خليله. واضح هذا. Nxa ken do bataran coro ɲaana do me, i na lono ke ɲa di. Idan, menjan curu nga bondandu danŋa ni mu'minunun di, ku do i na ɲa danŋa ni xanjondaane qiyaman kota. Idan, ku benu hakkene ke, i digamun pay. A ma ɲa o danŋa ni gelli xanjondaano ŋa, menjaŋe xanto maxa ke be tinten ŋa ni. Aha. ولو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. فلو أن لنا, a ga ɲi oku danŋa ni كرة, sagaye katta duna ya, فنكون, oku na ɲa من المؤمنين, gelli mu'minunun ŋa. Gella ga ɲi sagaye ga ɲi katta duna ya su, oku na tan ni ke ɲa yi, o na ɲa gelli man, o na ɲa gelli mu'mina. فلو أن ke be hatenere للتمني, na tay ɲa hatenere ŋa. Oku na tan ŋa hari a ga ɲi oku danŋa ni, كرة, sagaye katta duna di, o ga na saga nan daga duna di, o nta xa ku ɲorondini ka hina Alla. O ga na saga nan daga duna di, o nta xa ɲaana hilla kapane. O ga na saga nan daga duna di, o ɲaana kanna ŋa, فنكون, o na ɲa من المؤمنين, gelli mu'minunun ŋa. Xa hanni katta Allah subhanahu wa ta'ala kon nan kiraxun ŋa. Sada an ga daga na te ko qiyaman kota, an da mugan taro, an ta ɲaana mu'minin ŋa dubane. Gelli yere, maka heti, o ku hay ga da xeeru xora kitallen ko ga da ketu. Sado an ga daga na ke ko qiyaman kota, ku sa pare a yere, an na ɲa mu'minin ŋa duna di dubane. Xanjondaana na kita maxa, menjan curu na kita maxa, i na xanjonde ɲa, an na kisi ke ku langantan digamu xa xa konnen ŋa. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. إن في ذلك, haqiqa, a wa ken koni hodi, ho be ga konanda Ibrahim qissa ke di, لآية, kayfi xoore ya. Kayfi ke a gabe ɲaana, ay goni kanna ŋa Ibrahim, a da duna do laxara su a da koni soron danŋa ni, ko a ya dantanto noxondi, hu be ga na taxas. Parce que Ibrahim, a da koy nanti sere be ra gi ke tagana, ni duna dillahi kuncu ɲaŋi da, ni kari, kallen palle ni wulli na xeerin kiniya, ken ɲan xawa bati kamane ŋa, a da su koni danŋa ni. Taganden ni kanna ŋa الذي خلقني, a da wutu gelli tagandiranni. واضح هذا. Aha, an ga na taga Amar duna noxondi, sado kallen ga kiɲe, فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. Ke su ka manten pa kene kanna ŋa, i duna dullahi fu, ke a siginten na ti wo, mi ga n kiɲe kallen ŋa. Kallen paxatin kiɲe, والذي يميتني, a da koy nanti Alla, Alla ni kallino ŋa. Kallen palle, ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Ken ɲa ni tuwaano ŋa ti Ibrahima, a di lahi funun pilli su koni soronda. Nanti Alla, Alla na su munu rantay. A di tageran ko, ken palle duna di lahi fundi, nan daga hu be ga ɲaana ken noxondi, ken palle nan li kallen ŋa, kallen palle hu be ga ɲaana, nan li ken cusu ko manten ŋa. Haqiqa kayfi xoore a ke noxondi, sere be nda taxasi, hari an ga na hayindi jahannaba lemmu ku digamu ku ɲa moxondi, kayfi xoore wa noxondi. Nxa, وما كان أكثرهم, soron po gabe ma ɲa, مؤمنين, tonŋundaano yi de. Ken ŋa yi soron po gabe ga na tonŋundaano, o ga da ku benu ten ka, ke wa ta hadamaren men danŋa ni. Maka heti, parce que soron ni hillo ay. An ga nta mu'minunun di su an ŋa ku digamu konni, digamen ta di. Imma an ŋa mu'minun di, الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور, an na ku digamu ko. Tigen ŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa ni. A ken be ga ra sunen do tanpen ŋa, a ga ra ken deŋe bako ku maxa. Duna do tanpinte ɲo, jotinto ɲo, hoy a da ken cu deŋe. Sasa dorondi arjanna noxondi haqiqa o kama, a ya ni xafarana ŋa, a ya ni kufandana ŋa, be su ga n xawa na kufa, a da arjanna kinoyi. Imma an na ku digamu konni, arni nda xa ɲa ku konnanoyi. O do sarnun do bonconŋun do yaxun do kafalle muncu su ko mande. Aha, imma yere digamu ku xa na kun konni, arno kisi ken ŋa. O na ga. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإن ربك, haqiqa an kaman ŋa, لهو, a ken ŋa Alla, العزيز, a ya ni xelebundanan ŋa. A xelebunde mani nda ken koy hilla kapano ko a ga moxo be ɲaani a duna do laxara susu ko humante. A ni yagundi duna di ni halaki duna noxon di qiyaman kota ni ro yinben di. Ku hay ga ra ken nimisu be ɲa, ku hay ga ro yinben di, Alla temben palle ko la ni ro no yinben noxon di. Kay gabe ha kene direne saso ku kati ni ro yinbe noxon di wa. Amma mani nda ɲa i ga ro yinben di mi ga ku nimisun tan diga mu konni ken na Alla xelebunde ɲa. الرحيم, a ken ɲa ni neema kiɲandanan ŋa katta muminun ŋa, a neema kiɲanden palle Ibrahim do jama be ga tonŋonde kulla ɲa arjanna kitta wa. On daga. كذبت قوم نوح المرسلين. Qissa sikkandin pay Nuh, a ken ɲa ni xefari hanan ŋa katta ŋuɲan xotten ŋa, amma annabi ɲin panan ni Adamu ya alayhi salatu wassalam. Tun kanti, كذبت قوم نوح, Nuh soron ŋa kun garandi, المرسلين, xefarun ŋa, i da xefarun ŋa i di garandi. Mani na Allah subhanahu wa ta'ala ga ti كذبت, a ma ti كذب, warni qawm, o ga na hayindi katta alafusin ŋa, o wa ɲini mani ni, ha? Muzakkaru ɲa ni. Amma o nda hayindi katta mana ŋa, o wa ɲini muannas ɲa ni. Ken bire ŋa ti كذبت na mana ke haqqen kinna qawmu kerti ke ɲa moxo di. Ken bire ŋa Nuhu soron ŋa i garandi xefarun cusu ko manten ŋa. Al-Hasan al-Basri a ti warni xefarun cuna tawhidi ɲa kamma. An ga na bane garandi, an da kutten cu garandi. An ga na tonŋondi ti bane, an tanna hana mannan tonŋondi ti kutte ke su ko manten ŋa. Ken bire ŋa da xefarun garandi. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Aha, i da garendan ɲa kan paxati, إذ, haxati ke be, قال لهم, a ga ti dangani, konti dangani, i xonne ma mukke ɲa ni, ma minnan ke ni, أخوهم, ya axi damben. واضح هذا؟ Mukke heti, i xonne heti, gajalle ma yo, i manini, i axi في النسب damben noxondi, dinan pe, لا في الدين. Dimma ke be ya axi nga ti dangani damben noxondi, axi ke toxon ni kan ŋa نوح, axi ke be toxon ŋa ni Nuh, عليه الصلاة والسلام. ألا تتقون, yala axa kun ta kanna Alla na, a xoson ŋa na kun toxono ŋa, a ga da xa ɲamar tuku be na xa na xa tuku katu danŋa ɲa, yala xa nta kanna Alla wa. Mani ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti axi warni a ga na koni nan ta ŋa axi ɲa ni sere ŋa hinne ŋa di ma hinne nta di. Amma gella ga na ɲi tuŋaranke a galli katti a xa, mukke ko a galli katti a. A na ɲo kunu sonun ko ɲo homo kuɲi ma mallenke na lisigo kuya. Awa almama xon ke ta lon xare wa mallinke. Ha, hara nda xara dinan ta duna su, ken ta ɲaana no toxono ŋa. Parce que mukke ɲa ni. Amma o yimme xa, an do yimme na almami kompolla ke digame a ken di wa. Ken ɲa na tunka nga ti dimma ke be, e a nga ti dangani damben di, ken ŋa ni Nuhu ya. Do a xa o ke sabu dangani, ala xa nta kanna Alla. A xa na kute ke toxono, ken ŋa ni illa kappe ke ya. A xa na a bate ŋa, a xa na xa katu danga ɲa ken di. Aha, on daga. إني لكم رسول أمين. Aha, aha, i ga da ho ko ni ho ke be gi gilli gan xawa tongondini tay, gan xawa saxay. إني, haqiqan ke Nuhu be hay kene ke ya, لكم, axa kun dangani, رسول, ke fare anin ke axa dangani. أمين, dunte ŋa n xani ŋa, nta ho ko ni ho ke be ga ma koni nda, nta ho ɲaana ho ke be ga ma koni nda ŋa ni, o hakada nta xa jambana na xa ɲamartu ho nga tanan kamma, nga ti na xa na ho toxono axa toran ɲa ni, nga ti na xa na ho ɲa axa xeeri ɲaana di. Nke ke fara ga dangani dunte ŋa ɲa ni. Aha, sere ŋa na dunte ŋa ŋa, yala ken ta n xilla ŋa n xa warini katta kama ŋa wa. Ken ta n xilla ŋa n xa wa toŋondi nta kama ŋa. Ken palle a ti. فاتقوا الله وأطيعون. Galla ga na axa axi ɲa ga ni nke ya. Dunte ŋa ɲa ga ni nke. Ke fara ɲa ga ni nke ya. Do kun sababu ŋa, فاتقوا الله, xa kanu Alla ya. Axa na xo sun toxono ŋa, axa na ɲamari xannu ŋa, axa na xa katu danga ɲa. وأطيعون, do kun sababu ŋa xa di ɲamari xannen batu. Warni, ho hana axa axi ɲa ni ŋa, hillandi axa xe fare ɲa ni ŋa, sikkandi dunte ŋa ɲa ni ŋa, ken bire ŋa xa kanu Alla xa ni ɲamari xannen batu. On daga. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Aha, hube xa ga seren kabana, an ga nta rono a di, a hay ga da ken xa xa ta bakkano ŋa. Parce que an ga ɲini huwano ŋa Yusuf tunkarnu groupe ke xaranŋen len na liŋi dangane, ma kam moxo, n xa yi wa kanna, aha, n da koni dangane nanti dunten dingira ɲani gajaŋen tano, howon tano. Aha, ken ŋi hutu nuri no ŋa de. A, i ga na ri kota ndo ga na ti 50 000 n taŋundi, 5 000 n ta ken maxa. A wa wurunu ma nta wurunu. Idan hube ga seren putunu katta seren ŋa Nuhu hay ga da ken koni. Ken ni kan ŋa إني لكم رسول أمين. Har xaranŋunda na ŋa munda jaman na laŋa dunte ŋa xunna ɲa n palasi ŋa. Amma xa ɲi badan do man xa ŋa ɲa ga do soron batte, xo an ga woy gonu ŋalle, xadin ku xalisi, xadin nuxu sanna sigan xarle munŋa, laxa kuɲa, bitiginu do hono, xadin ku xalisi, ken na seren xatana bakka ŋa. Parce que dunte ŋa xun ta xa no ŋa kita. Ma ka yete. Soron na dunte ŋa xun kita maxa nan ta nten kunte ɲa ni man xa ŋa nta ŋa, désordre nta ŋa, wo nta ŋa, ken ŋa soron xilli katta ŋa. Hillandin ni kan ŋa, soron na tu nan ta ndo tora xa nta di batte. An do toraŋane do soron batte wo wuruna ŋa yiren xa ga ya. Kota su xa da ke kini ŋa, kota su a ɲa kundu, maxa ɲimme tampinde. Nuhu da ke ɲa katu, وما أسألكم, n ke nta xa tirindini, عليه, xebarinaxu ke kiɲanden kamma, من أجر, gelli tugade ya. Parce que ken ga na ho gabe a kanna nanti xalisin piɲana day. Ma ke a yete. إن أجري, n ken tugade ken ma ɲa hoho tana kamma, إلا على رب العالمين, ma ga nta ken na taga honun kamma ɲa kamma. N ke tugaden xoni ken na Alla kamma, Alla ni n ke tugana. Amma nanti ho tana n ke tugana, ken digamen tano ŋa. Aha, an xa nta n xalle munduna Alla. Ko xa na no nan tanke ŋa xaranŋundini seren tanke n teri tana xa fu. Ken lawa ɲana wa? A xa nta ɲana. A ga ɲa moxo moxo ma soron nan teri n xa fu. An xa ta sera teri n xa fu. An ke lante tina ŋa da to, o ke be kita, an da xalisi ɲa bugandi na su kita. An lante tina an golli na su kita. An ŋa o faydan kita nuku, an ɲimme nta simana ŋa kita no. Ken bire ŋa tuwano, ku ɲan xawa i na, na ta xore ke i na ken bugu gijimmen ŋa. Min ga na wuru mobil ndi, min ga na hoy, kanun tigindi. Tuwana ŋa ra ken li sondomen ŋa ta Alla nta xa tonŋu konni. Parce que xalisu gumu ŋa an xobono. Amma ken na ta ganta ŋa, an ga to an ŋa lante ke ɲana no. Alla ga na ndo mobil taga ŋa wuruna da, an da ndo ka taga ŋa saxadi, an ŋa tonŋun konni sono na, xalisu gume lungunta konni. Kan nan nan konni Alla ti farento, on daga. A gella ga na i kita ŋa nta xa tirindi tugade, do ken sababun da ŋa ni, فاتقوا الله, xa kanu Alla ya, وأطيعون, a ga ni ɲamar xannen batu. Mani na ga da ke hilla, parce que kirinde ke suna do ku hilla. Xa kanu Alla ga di ɲamar xannen batu. Xa kanu Alla ga na tawhidi ŋutu, a ga na hilla kappen toxono, a ga ni n ke xa ɲamari xannen batu, n ga golle ɲana moxo be a ga ɲaxi ŋa, on daga. Ken bire ŋa Nuhu soron jabun pay, قالوا, i ti, أنؤمن لك, o ku na tonŋonda an ken da ŋa ni. Ti bare manda ŋa tini kundu do kundu. O na tonŋondi tanga lebu hillandin ni kanna ŋa, واتبعك الأرذلون, soro maxa yan xanto ku ɲandan ken batu. Soro lampunto, a? Mufassiruna nun ti, kassa ga ko xa jandano, xa sugulli dabarano do kan dabarano. والحاكة, a do gay simirano. والأساقفة, a do mekkin golli ɲaŋano. Fatana man ken batu ma soro ŋiɲeran ko xal tinti maxa. O hon ti maxa, inte hoy bataran gollu ga mekkin gollu do hoynu. Ken bire ŋa he ga da hinu hilli ko. أنؤمن لك, o ku na tonŋonda an ken da ŋa ni, ti bare manda an ken do ko gran ni koya. Yala tere xore an ga debe ken xonda an ga digamu no ga, o ga walla da ma tewa. O ku na tonŋonda an ken me xa da ŋa ni. An ken me tere me maxa yan xante Nuhu. An ken me kon, o ku na tonŋondi tan ken ŋa ken digamen tano. Hillandin ni kan na ŋo ga nta tonŋonda ŋa, واتبعك الأرذلون, soro maxa yan xanto ku ɲandan batu. Ken bire ŋa o ra nta tonŋonda ŋa ɲa moxo su ko mante. An ɲimme ni koya, an batanun ni koya. O ku na ro do kun na taxu dingira bane ŋa ken digamen tano ŋa. Ma ke an ta konni, no kun ti ke ɲa moxo ani. A? Honu malinŋa kay goy tinna darsun kina koyindi ta bane, nta ranta ɲana, milli ta goyra. I ti tuku benu ga ne visa mundano ndo ya mankanto, kundo kunna me taxu me kamma, debe ŋa tinu kunda ustazinu, awa nta ga do ken toxo ay toxo. Ku visa mundano be ga ya ga kuma ga mankanto, nke do ko ani ma Alla nda moxo be. I ti honti ma, anti honpi heto, sino mani wana kundo wani ma Yusu tun karno ana, ay maxa. Anti maxa ka Alla do sutur ken koni. Maka he, yaxa mankanta groupe ɲani, visa mundano ɲani. Awa, i su daga na, honda daga wa sagena baten. Mani men daga, mani men saga baten, na gabe koto serenga daga, koto serenga sagena baten. A, ke ɲa moxo hay kene. Maxa ta ku visa mundano ro honti maxa, maxa ɲa kundu, honpi hedi. Makam moxo. Ken bire ŋa i ga da ke a ko, o na tonŋonda an ken da ŋa na ni koy nu, an ken digan xannen da. Hillandi soro maxa yan xanto ɲandan batu. On daga. قال وما علمي بما كانوا يعملون. Tafsiri hana ŋa qala Nuhu ti, وما علمي, kam nan xa ga ni n ke tuwaxun ŋa, أي شيء علمي, kan nan xa ga ni n ke tuwaxun ŋa, بما ti o ŋa ho ke be كانوا i ga ni يعملون i ga ni ken gollini. Aha, kan nan xa ni n ke tuwaxun ŋa ho ke be ga ɲa gollini. Yala o n ke ni xa tana ti bari mandanŋa ni, soro maxa yan xanto ɲani. Ni xa tana nanti korinto ɲana, nanti xa tana ti ken sababun ŋa. إن حسابهم إلا على ربي. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. إن حسابهم, i korosinden ma ɲa hoho kamma, إلا على ربي, ma ga nta i korosinden ni n kama ɲa kamma, لو تشعرون, axa kun ŋa ɲi sobini nan tu i hin paxi xa ŋa, axa ma ke digame konni, ke ma xa bayene, axa ga ntarni tonŋondi ti ŋa. Idan ken tafsir hana ŋa, kan nan xa ga ni n ke tuwaxun ŋa ti ho ke be, i ga ɲi, i ga ke ɲana. Yala nanti honti maxa merindano ndo, xajandano ndo, metingollano ɲani. Ti bare mande wa kundun ŋa, ke ɲan ciki, n ke ga nta walla i ga da wara di n ke batte n ga nti bismillah na. Kan nan xa ni n ke tuwaxun ŋa ti o ŋa ho ke be ga ɲa gollini. Mufassirun ni ko i ti digame karanta telenŋono kundu. Parce que i hay ga di way bayere nanti mani, واتبعك الأرذلون, soro maxa yan xanto ŋa ku ɲanda an batu. Nuhu ti, "وما علمي بما كانوا يعملون." Kannan xa ni ke to ŋa to ke be ga ɲaɲana, ti ku jaabunu hillin ta me wutu. I kunti ra hinu hillanya. Hanan ni kanna ŋa i ti Nuhu kuranta walla gambate. Hanan ni kanna ŋa ɲimmini koy. Hillandin ni kanna ŋa ku benu hay ga damba tu legunu hilliya. Ho hanan ni kanna ŋa korinto ɲan honti maxa. Hillandin ni kanna ŋa i tongondi tanga maxa simma i tongondi tanga kundunga de. I kullu ana lo kundunga peut-être i ra bakay me i na mpo i na tanni. Nuhu ti, "وما علمي," kannan xa ga ni ke to a ŋa, "بما," ti ho ŋa, "كانوا," i ku ŋa ni, "يعملون," ga ni ken gollini. Yala nanti tongondi en paxi ga ɲa miro a i ga bakawa, mana kampi ɲandi rondi, walla ken ŋa i hakara ɲa lampunten ni ga ronta ton kamma. Ken to a gon ninke maxa min naxa. Ken to a gon tinke maxa. Kannan xa ni ke to a ŋa to ŋa ho ke be ga ɲa ɲana. إن حسابهم, i korosinde ma ɲa ho kamma, إلا على ربي, ma ga nta nin kamma ɲa kamma. لو تشعرون, a ga ni sobini nanti hi ga haqiqa ŋa, a ga ma ke konni. Parce que nanti miskinu ɲani ken taxa wana ga kumba ya ga gantarni. Nanti miskinu, nanti xadi tongondi, ana kunda, ana kunda, irin ke iti tongondi mi tongonde ŋutu. Idan tenu ku be hakena ke mona hamiya, soro go na sima dina ni bannan pinye. Ay gonu ŋa ŋa na to a xarlanga konu do konu nano. I ga na waseru no dantanto ko i go warni. I ga na banu ku ga toxon ko debere nu ka Hamzanu groupe ke. Basinta do na ra hay. O na ra hay. Hamzanu do dabanu. O na ra hay. O na ra hay. Xa waseru no dantanto ka konte i go warni. Anna bugi di ŋo warni. Makayri. Parce que kun ta na xarla mundi de, kun daga na do waseru nu ka bate. Pour que ya ga ŋa na dalla xarla ŋa inda kuna gullu ndo hoynu ko bo minati dina dun kani. Ina honne tampi maxa mama nan peti kay. On daga. وما أنا بطارد المؤمنين. Ken bire ŋa ken na i ti Nuhu ni xa ta bakano, ken ɲa ni kunna tongondi. An ga tu sere ŋa na lahi balla ŋa jama be ga ra ma tana ken ɲa a ti nan na kuɲa xa ta. An ga na ɲa ma ke xa tana he sanga. Maka yeti. Amma ŋa re hari opposant ŋa na lahi he sere tunka ɲugo ŋa. I na poste nu ga na ko premier ministre a gun kino ye. Ministre de l'intérieur o ya ɲe, assemblée président o ya ɲe, i ga na ku sikki kita ma ɲeme awa. Parce que an ke ma ɲimme soron xa ta kita, i ti na kan na ku a kina, an ga na ku kina, a ga na ɲa bane. I ma ku kita kita, i ma n coron xa ta, duna giranga. Idan a ti وما أنا, n ke ma ɲa, بطارد المؤمنين, ti mu'minun ku xatandano ya. واضح هذا, salla ga tin kini. صلى الله تعالى وسلم على رسول. Makka su hay nke dan ke ɲa teren kan, an ke la ta sene tan ni mu. Makka ya. Kan ko ma do wi kuna mu ba mu. Wanda ga. وما أنا بطارد المؤمنين. A ta nga diwa. Allah ko. Yo. Ha? A ko amina mu ba. Ko dan ta ni mu di la. وما أنا بطارد المؤمنين. Nuhu alayhi salatu wassalam, ken na ɲa sorontiya, ku ganu ga da batana kun xata bakano. A ti وما أنا, n ke ma ɲa, بطارد المؤمنين, ti mu'minunun xatandano. Ken ta mu'minunun xatananta ku dingiranga. وهكذا, i ti xatana ti bari manda, korinto ɲani, golli soben ti maxa, i na golli bucunnu ɲani maxa. Nta ke ɲa. إن أنا إلا نذير مبين. إن أنا, n ke gollen petina sere xata de, na hotana bismillah. N ke heti hoho ndambinne tanayi, إلا نذير. Ma ga nta gongondana ni n ke ya, مبين, n gongonden xa ga bangante ɲani, a kitun xa ga bangandini seren dangani. Idan ken ke fare ay, n xa nanti ke a xata ke a bismillah, ken petin xallen. Ken biren ŋa tuwanan xa n xawa ɲaana ken ɲa moxo a di. An ken xallen ni kanna ŋa, ke be hamminte ŋa tuwaxun ŋa, an na kini ken kama ŋa. Ke be hamminte ga nta ti an xa maxa n jonki jonki do ken ŋa ti banna ɲaani walla ke yani ke yani. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. Haw ke mara maxa. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. A ken biren ŋa garanten tunu ke ɲa moxo, i ga na tu hujan taxano tanni sembene katta kanna ŋa sembe. وهكذا, i da tu kita Nuhu a di gorin kati noxon cu, i huja tanan taxi maxa. Ken biren ŋa قالوا i ti, ya, لئن لم تنته de, gelli an ga ma hate bakkan nan ke hi maxa, يا نوح, yan ke Nuh, an ga tino na munu batte ke be toxono, o su na Alla baane batu kundu do kundu, an ga ma hati baka ken maxa, لتكونن, haqiqa an ke ŋa, an ga ɲaana, من المرجومين, gelli gidi ŋare yemmun ŋa. Amma ke hiya wara kundu, o su na gide ŋutu nan gidi du ŋara debe ke dere nan kari honta bakadi. Manna ke hiya wara. N xa na toxo an ga ke hiya kamma su, an na ken xa gara ɲonkindi. Kota i mo ga dangi du dungara ene nan kari debe ke noxondi. Wa hakada, ken ga he i da ɲi digan cagande ɲen. Kanda ŋari ga da ta di xele bo a da goren katiya, i da ken toxono ŋa, i ri katta kanna ŋa, i ri katta tahdid wal wa'id. قال رب إن قومي كذبون. Wa hakada, ken moxo be hay kana ke garante so a ke ɲa moxo da. Gana tu nanti hujanun taxi maxa ta, a na gajaŋen do sembe ɲa koyini. Hinga ɲa ke ɲa moxo a di kita Nuhu, a di soronŋa ke ɲa moxo di, ujina sine tankarage sinen tadin. Hinga xoto, qal, Nuhu ti, rabbi, n kama, inna qawmi, haqiqa n soronŋa, kazzabun, i di n garandi, sage nan dume garande ke kamma xadi. I di n garandi, i dume garanden xa ga kamma. Ken biren ŋa, Nuhu alayhi salatu wassalam yere, a ma koni nanti n kama, i ti wi n gidi dungalla, n kama i ti wi n kalli, n kama i ti wi ɲana kunna, a ma ken cusu kawmanten koni. Warni Nuhu alayhi salatu wassalam, a ken mari nanti seren maxi ka, a mari nanti seren maxi katu. A kelli kanna ŋa, a ga digame kebe konni soron nan tongondi te n golli ta, a mari do ke ayi. Ken biren ŋa maksudu ke ga barake ŋa, a ga ra ke ɲa n kama, an ga tinna kebe kiɲande ya wutu nan golli te, i di n garandi kendi de, kaga dumene garande ke ga kamma. Li men ni ke ayi. Idan tuwanan kanke na tanta katti kella wa ɲana. An na ti seren tanke maxancene do halle kella wa ɲana. Seren tankana do halle kella wa ɲana. Kusu kawmante ɲana. Parce que kubeno hay kene ke anke muradun peti ke anke muradun ni kanna ŋa tongun nan cabati. Tongu ke gama sabati ke ŋa n tondo men torono. Kantan ke tongu ke ga sabatini. Kebe ga lingi kebe da na ɲa ken petan pajuya. Ken ɲa ne ren nu gama ti n kama i ti wi n kalli de. I ti wi n gidudu ŋalla, i ti n na kunde, i ti n na kunda, i ti ni turunte ɲa, i ti kani ŋa. Nu maga ti kesu kawmante ŋa yere. Parce que i da kesu ka, i ti mani, i ti turunte ɲani. Faqalu majnun, i ti turunte ɲani. Ken taxa xoto, wazdujur, i sage xadi na hata baki girinde ke maxa, i da ka, na toro, na katu, na ho, na minenya, pour que a raga girinde ke toxono moxo be, a ma ken cusu kawmante ɲa. Walakin kesu kawmante, a ma ti n kama, i ti ni turunte ɲani. A ma ti n kama, i di n kuma baka ke maxa, a ma ti n kuma kunda, a ti kam moxo. Kazzabuni, i di n garandi. I sage xadi nan dume garande ke kamma, ken biren ŋa li me ma wutu. فافتح بيني وبينهم. فافتح. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فافتح, n kama kiti, ŋuɲinden ni hillo ay. الفتح, ŋuɲinden ni hillo ay. Hissiya ado ma'anawiya. Hissiya ni kanna ŋa laxe ŋuɲi, bahin na bugan kane. Ma'anawiya, ken ni kanna ŋa, na ho ŋuɲi ti mana ŋa. Masalan, kitana ŋa na kiti, a da laxe ɲa ŋuɲi ma, ma laxe ŋuɲi. Gare be ga ɲi no ŋa, hi ɲaxambinte be ga ɲi no ŋa, kitana nda ken cu kawmanten girindi bakano na to ŋu laxe ŋuɲi. Idan kite ni hillo ay, ŋuɲinden ni hillo ay, hissiya, ado ma'anawiya, yere ni kanna ŋa ma'anawiya. A ti nanti Qur'ana no Alla na ken ɲa ra kan wutun bahi mani la. N kama kiti fafta fahkum, n kama kiti. Wada hada. Parce que an ga na ho ŋuɲi lakken, an ga na lakken ŋuɲi kundu bahundo honu nga bakan kane moxon be. Allah subhanahu wa ta'ala xa ga na kita na siren kino, ken ga na kita, xa na mani ɲaana, a na garun girindi bakkano ŋa, ɲenge a na ken girindi bakkano ŋa, a na tonŋu ŋa, a na ken killen ŋuɲo kane. Idan Allah subhanahu wa ta'ala Nuhu da ɲa gayre nanti n kama kiti an na garen girindi bakkano ŋa na tonŋu lakken ŋuɲi, bayni kiti n ke me naxane, wa baynahum a di kumme naxane, bi hukmika al-adil, tan kiti terenŋonten ŋa n kama. N kama kiti n ke di do me naxane. Ken biren ŋa, hube ga ni tonŋunten ŋa, an na tugati tonŋa garante, an na tugati garen ŋa. N xa n kama, wa najjini, n kama n ke kisi, wa man, a do yemme ke be, ma'iya, ken ga kahini ŋa, minal mu'minina, gelli mu'mininu ŋa, n kama, an ni ɲimme kisi, a do kubenu ga tonŋondi kahini ŋa gelli mu'mininu ŋa, yangan xaten ŋa na ri n kama, an na maxando kumpala kide. Warni i ma gabo, tunkanti, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wa hakada ke hakada xora, tuwana hakati su, hingana ra an do jama ŋa, an ka ɲim, maxa na hampay de. Na tampinu kubenu garno na kaxo wonanda, wona mobila xo wona ke hen, maxa yeren pay de. A hayi an do jama be ga da hinya. Masala an do soronŋa hinŋa, jama ɲanka hanŋa, a ga hinŋa sino karagi, sino tummi, sino ɲeri. Man xanŋe ŋa ho ndambinneya, kota bane ga na ranke ŋa nanti, wamme xindin tete ŋa nan na tan xibare do ho kina ŋa, maxa yeren pay de, jama ke a hay, horo ɲana dambatte, sino mani me ga dambatte, i dinan di duna din xibaren di ho ndambinne, an na ke ɲana hampay. Wa hakada tuwanan xadi, an ken na maxa ɲanga na hantu mundunu katta ɲimme bane. Na han mundu katta kanna ŋa jama maslaha, jama na hanga kebe da an ken na ke ɲa mundu. Xa tana ŋa na ɲa i ke me bane na o kita ta jama ke kutten xa. Jama ke kutten xa. Yere Nuhu ti n kaman bane a kisi wa, wa man ma'iya minal mu'minin. N kaman ke me kisi yangan xaten ŋa na ri an na maxin kahiya. A do yemmu benu ga kahinin ke gelli mu'minunu ŋa i ga tonŋondi kahinin ŋa, kaman na kun xa ga kisi. Maka he, Soninko nta Alla ga nta wurunu na sere be toxo wurun jaharen ga maxa, a kine du bana xande ga tiŋeya. Maka he ti, ken biren ŋa Nuhu alayhi salatu wasalam, ay meranta ku kisinin xa, kebe ga ken kisini ken na Alla da muru Alla maxa na kun kisi. On daga. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. فأنجيناه, o da Nuhu alayhi salatu wasalam, o da xirinden jaabi na ken ɲimme kisi, ومن, a do da yemmen xa ga kisi, معه, ken ga kayne, في الفلك, jidun puren di, المشحون, kebe haqqan ŋa ni ti taga honne non tu su ko manten ŋa. قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم. ثم أغرقنا بعد الباقين. ثم أغرقنا, saage ken palle o ku yolandi, بعد, ke halle. Wado hada, kannan palle, Nuhu kisinden palle. A do yemmu benu ga kayne kun kisinden palle, الباقين, kutunŋa o da kun ɲola. Wado hada, wanni Nuhu alayhi salatu wasalam, a do mu'minunu ŋa kun cetu huren noxondi. I seten palle Allah subhanahu wa ta'ala ga di kisi kutu ko a da kun ɲola. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. إن في ذلك, haqiqa, awa ken koni wodi Nuhu dan ke qissa be ya kene ken na ken kisa do mu'minunu na kahirunu ŋa na kun palaki لآية, kayfi xore wa ke noxondi, wajunda ke noxondi, sere be ga na mugu. وما كان أكثرهم, xa soron po gabe ma ɲa ku benu ga ke qissa muku, بمؤمنين, ti tonŋondano ya. Kebe ga ke qissa muku, yala a ho gaben tonŋondi tewa, i wa muku tandi nan danga i kundunga. Kenga kayfi xore a di, ku be ga na simme nan taxa sangan xawa tonŋondin ti Allah subhanahu wa ta'ala. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإن ربك, haqiqa an kaman ŋa, لهو, ken ŋa la, العزيز, a yani xelebundanan ŋa, a xelebundan palle, ku kahirunu benu ga da Nuhu toro kundu, i ra ma yolene. الرحيم, a ken ɲa ni nema kiɲandana ŋa, nema kiɲanden palle Nuhu do mu'minunu kollani kisini. كذبت عاد المرسلين. كذبت عاد, Aadi gan kon xaxa, kun xaxa garandi, المرسلين, xefarun ŋa. I da ko garandi Hud, an ga na bane garandi, an da xefarun cu garandi, warni sugirndini kata hibana, ken ŋa ni tawhidin ŋa. وهكذا i do hotana ganda me ɲi xo Nuhu moxo, i ma kaman tonŋondini, ɲa garandi noxo i ga da Hudu garandi moxo be. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Aha, i garanden di hin kayfindi kan paxatiya, إذ, dimma kebe, قال لهم, a ga ti i kundaŋa ni, أخوهم, i me axi ŋa, في النسب, damben noxondi. Dimma kebe i me axi ŋa ti daŋa ni, هود, e axi kebe toxo ŋa ni Hudu عليه الصلاة والسلام, ألا تتقون، ألا للحث وللحض على التقوى. Yala xa kunta kanna Alla, xa na xa son toxono, a ga xa ɲamar tukube, a xa na xa katu daŋa ɲa. Dimma kebe i me axi ŋa ra kida muke heti, wande heti, tanan peti, i me axi nan cigi na ke digame koni, nanti yala xa kunta kanna Alla wa. وهكذا, a gelli aya ke fayda xore ŋa lenki hinga ɲa moxo be di. O yigono, an ɲimme sere, an kanna ke ŋa na waju yimme, wandi sere, an daga na baxu ke ɲa. An ga na mugu nanti sere go da hiɲa. An ɲimme seren xa da hiɲa, an na tiyo kenin ke me sere ɲa, garan sere nin ke ranta o konni kenda. Xa wande ke tunkara ke walla samura ke, an pay daga na duna girindi ke ɲa. Aha, an ga na arjanna be xanu kenda, an ta ken xanna ɲimme seren da wa. وأنذر عشيرتك الأقربين, ke sora lagarun ŋa. An daga na ɲimme soro ke me a ta ke, ta ka an ga ra ke be ɲa ken ta xawa. Sare amma dunŋe ke, an xawa kunna, an xawa kunna, an xawa kunduwa. Wado hada. Xa ken no ga na sumpunco na, ro ga ma sumpunco ne xa. An ke lawarni katin ke kandi tinda ho ɲa, an ta xawa ba. Mo na sumpuɲa sono na kati me xille. Ken biren ŋa i me axi, axi kebe ga ma ho ɲa ga sumpu sankini, axi kebe ga ma ho ɲa ga sumpu xonna xolloni do me na xane, axi kebe ga ni sumpu sonnana ŋa Hudu, dimma kebe ken ga ti daŋa ni, yala xa nta kanna Alla wa. إني لكم رسول أمين. Ken biren ŋa, gelli, i ga ɲi kanna nan to ga na tonŋondi tay ke do ken moxo kita, a da dunten ŋa xon kiniya. إني, haqiqan ke Hudu, لكم, a kundaŋa ni, رسول, ke fare a ni n ke ya a ga daŋa ni, ŋa ga kandana katta killi telenŋonte ŋa ken taxa xoto, أمين, dunten ŋa ɲaani ŋa ke farna ke kiɲanden kamma, a da wutunden kamma, Nta ho jidina, nta ho naxasina, nta ho muxundina i xa ga di. فاتقوا الله وأطيعون. Gellin pinu ŋa ni ke ɲa moxo, ke fare ɲa ni ŋa, xonne heti ŋa xa da ŋa ni, jambante heti ŋa, dunte ŋa ɲa ni ŋa. فاتقوا الله, xa kanu Alla ya, a ɲamari hinu, a xa na katu danŋa ɲa. A ga ta xa na kubenu toxono, a xa lato baki su ko manten ŋa. وأطيعون, a xa ni nke xa ɲamari xannen batu, أدلكم على طريق الهداية, a xa ga ni ɲamari xannen batu ŋa, xa kandana kandan killen kamma. ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. I hillani de, seren balla dingira ŋa hinu ku hilla, ho hanan ni kanna ŋa i go gana daga i maxa o katu de, o gana daga i maxa keɲo, i maxa o jamba de, ma ke a heti, إني لكم رسول أمين, dunte ŋa ŋullere ŋa. Hillandin ni kanna ŋa fere bakke honun ta ke munda, ali sisanu groupe ke. Fere bakke inta ke munda, an ga na ti xarlantuga den ni kate wa sankina ŋa. وما أسألكم, nke nta xa tirindini عليه, ke farna ke kiɲanden kamma, من أجر, gelli tugade. أجر na ɲa nakira ŋa, nta xa tirindi tugade su ya na bure he, nta palasi munduna xa, nta duna yamban po muruna, nta xa ho hondan binne, من أجر ke na ɲa nakira ŋa. Nta xa tirindini ho hondan binne, sa holo kenda ho gore gelli tugade ya. Ntugaden bugura xa ganta tu, إن أجري, nken tugade ken ma ɲa ho hondan minne su kamma, إلا على رب العالمين, ma ganta ken na taga honun kamma ɲa kamma. Ken biren ŋa nin tugaden mundu no ɲa xari na xa kanda katta tonŋun ŋa, firi a na ɲi tugandin pinta di. Jamba ganta di dunte ŋa ɲeni ŋa. Killen ma ŋuɲi kane kitawa. ولكن kebe ha kene ko wa ɲini, وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. O da ɲi Nuhu da koni. وهكذا Hudu xa ga da koni, وهكذا Salihu xa ga ken xa warna koni, وهكذا Lutu xa wa koni de, Shuaibu xa, ma ke a heti karagi, i warna koni. Amma Musa do Ibrahimu kun ma koni. واضح هذا. مفسرون na الله أعلم, i ti warni Musa عليه الصلاة والسلام, a ga xi katta kebe ken ɲa nda ken xorondi. Yala tugandin biya mundune renga wa. Sere be ga da an xorondi, an ga na wo ɲa ken da ŋa na, an ga tugare murunu ken ɲa. Ken ɲa ni Musa ga ma ti, وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. وهكذا Ibrahim xa, a ken da xifarnaxun jonŋa katta ko i haba di soro. Seren paba an ga tugade murunu ken ŋa wa. Ken biren ŋa ke a ni Ibrahim xa ga ma ti, وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. Ken biren ŋa, hube ga ni Hudu ya de, ma ya heti عليه الصلاة والسلام. A kene, hoyinu ɲa, na karnde ɲa ni kamma, استفهام للإنكار. أتبنون, yala xa kun ŋa tagandini a wa, بكل ريع, tafsiri hana ŋa, gidin kummu hilli do me naxane, ريع ni kanna ŋa bote be ga gidun do me naxane. Yala xa kun ŋa tagandini بكل ريع, ti gidin kummu be su ya, mana gidin killu. ريع, جمع ريعة. ريعة jamu ɲe. Tafsiri hana ni kanna ŋa, أي الفج بين الجبلين. واضح هذا؟ أتبنون, yala xa kun ŋa tagandini wa, بكل ريع, ti gidin killu benu su ya, آية, tagay gillun ŋa, تعبثون, xa ga sangana. Yala xa kun ŋa tagandini wa, بكل ريع, ريع ken jamu ɲa, جمع ريعة. Ti gidin killu benu su ya, ta آية kayfiya ma, kayfi ken kanna ŋa tagay gille. Parce que tagay gille an ga na ŋara ɲaana maxa ko mani xo tagumance. Aya ɲimme a sulni kanna ŋa tagumance. Tagay gille an ga na hay doru ŋa anti no xo ho ani tagumance ɲa hay kene an maxa. Ken biren ŋa آية بناء مرتفعا, yala xa kun ŋa tagandini ti gidin killu benu su ya tagay gille ŋa, آية tagay gille ŋa, تعبثون, xa ga sangana. I ti warni ɲi dagana gidin killu kundu, nawtu ke gide, nawtu ke gide, i na tagande ɲi do me naxa. I na ke ɲaana mani, i ga taxu no ŋa, tarano benu ga na dangini, i ga wasono kun ŋa, i ga istihza'u ɲaana tiya, hu benu nde dagana tonŋo nu Hudu ya, i na kona dagana an parno debe ni ke wano ŋa, a kunda, a kunda, a kunda, i ga tolen taxu ɲaana. واضح هذا؟ إذن ko Sa'din dumenu kun daga nanti ريع ken kanna ŋa, أي الفج بين الجبلين. أتبنون, yala xa kun ŋa tagana بكل ريع, ti gidin killu benu su ya, آية, tagay gillun ŋa, تعبثون, xa ga sangana. Mufassirun ɲi ko رحمهم الله, kun ti, أتبنون, yala xa kun ŋa tagandini wa, بكل ريع, ti killu benu su ya, يعني الطرائق, killu. Yala xa kun ŋa tagandini ti killu benu su ya, آية, tagay gillun ŋa, تعبثون, xa ga sangana. I ti warani dagana killu ɲa di, na tagay gillun taga, i ga taxunu kun ŋa, i ga sangan bune ɲaana, i ga istihza'u ɲaana, ti dangano ŋa no ŋa. إذن kun ti mani الطرائق, killu. Tafsiri tana, أتبنون, yala xa kun ŋa tagandini a wa, بكل ريع, ti dingira wuriginte be su ya. أي بكل شرف وبكل مكان مرتفع. ريع, ti dingira wuriginte be su ya. Warni ti i tagana singa ɲimmu gidin kammanu, i tagana i ga ayatan, i ga taga gillun tagana kuɲe, ta'bathuna, i ga sangana no ŋa, i ga tolentaxu ɲana ti dangano ŋa. Wado hada, mufassiruna ɲugonu kunti, atabnuna, yala a ku ŋa tagandina, bikulli ri'in, ti dingira urginte be su ya, ayatan, jinten kompo ŋa. Wado, wari ti tagana jinten kompo dabar ni gundu a garunga ɲaxambiri meduno, i ga si jaw ɲana. Ta'bathuna, a ga sangana. Wado hada, idan tafsir nu kusu ko humante, o na ti, hankanna hillo a kamma, atabnuna, yala a ga tagandini, bikulli ri'in, ti gidin killu benu su ya, ayatan tagay gillen ŋa, ta'bathuna, a ga sangana. Hillandi atabnuna, yala a ku ŋa tagandini wa, bikulli ri'in, ti dingira urginte be su ya, الريع جمع ريعة، الريعة المكان المرتفع. Yala a ku ŋa tagandini ti dingira urginte be su ya, ayatan tagay gillun ŋa, ta'bathuna, a ga sangana no ŋa. الراجح عندي الأخير. Hola gar ke kenya no jitante ŋa maxa. Ara gane Imam Saadi ga do hillandi ŋa. Atabnuna, yala a ku ŋa tagandini wa, bikulli ri'in, ti dingira urginto be su ya, ma ti dingira urginte de. Ri'atin ke ani dingira urginte. Amma ri'in ani kanna ŋa, jamu ɲani ke ŋa. Yala a ku ŋa tagandini ti dingira urginto benu su ya, ayatan tagay gillun ŋa, ta'bathuna, a ga sangana. Sharondana, tafsirindana ŋa ti, ما لكم تبنون بكل محل عال مرتفع منزلا تشرفون منه على الناس كبرا وبذخا وإسرافا، وليس في ذلك نفع في الدنيا ولا في الآخرة. إذن أتبنون، yala a ku ŋa tagandini wa, بكل ريع، ti dingira urgunto benu su ya, آية tagay gillun ŋa, تعبثون، a ga sangana. War ni na tagandi dingira urgunto ŋa, la bas, bas nta ti ke ŋa, an da ɲa khairin kamma. Wado hada. Masalan, Touba madrasa ke, madrasa su Darul Quran wa Hadith, a hay gida ɲa kamma. Walakin a tagati kanna ŋa sobe. A tagati kanna ŋa Alla mbate, la bas, kundi menu xawara. Amma nan daga ɲa tolen tan dingira nundo sango ndo hube tana nan daga dingira urgunto ŋa, nan daga barin kompun cigindu kundi walla mana mana dingira nu ŋa. Ya akhi, ke na hanga sere dangani wa. Amma ŋar tunka ŋa ti ta'bathun, a ga nti tangana, a ga na, i tagana, a ga ho tana ɲi di ma ga nta sange. Sange a na hanca ganan kamma minna duna ma laxara. Duna sange na hasa ganan kamma. Laxara sange na hasa ganan kamma. Kambe daga biduni faida. A ga ku tagana na ɲi faida be sunta ga kamma. On daga. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وتتخذون، a ga wa tigindini xa ga di, مصانع، jingaru xoron ŋa. واضح؟ مصانع. جمع مصنع. Tafsir hana gumunti mani, i ti jingaru xoron ŋa. A ga tini waru ɲa ga, hoyinda barni na jinga ben juxadi. A ga tini waru ɲa de. Ji waru xoron xa ga, a ga tigindini gellukun xa ga ya. I ti warni ɲi dagana i na ŋuɲan jaba, i ga na ŋuɲan jaba, i na waru xoro ɲa dabar kundu na jinga bello ku noxondi, i ga sangambunen do tolentaxu ɲani noxondi. وهكذا Saadi na fasarni ke a yere, jingaru xorun xoni, Imam Saadi. An da ŋari, a ken da, ri'a ke fasar kanna ŋa, killu gidun do me naxane. A da ke xa fasari kanna ŋa jingaru xore. Tafsiri hillandi, وتتخذون، a ga wa tigindini, مصانع الحصون، tangadonu ŋa, mana taga gillu ku benu, ganni ga ɲi tagana na deben cangallu na deben ɲori tey. Har konnu ŋa na ar gajaŋe ŋa, soriŋe lanta taga ke boton nan daga sere kari deben noxondi. وهكذا konnu ŋa na i ti nin cetu taga ke ɲanka, debu dunko ŋa heseniya. I na ti ken ŋa ni الحصن, koy Xaybara dunko na ga ɲi maxa moxon be. إذن kunti مصانع أي الحصون، a ga kube ga ni tangado xoron xa ga yi, a ga tigindini kun xa ga yi. Tafsiri tana, gelli ke aya tafsir nu ŋa, وتتخذون، a ga kun ŋa tigindini, مصانع، sankanconu ŋa. أي القصور، sankanconu ŋa. Sankanco gillun xoni, جمع مصنع. إذن الراجح عندي، وتتخذون، a ga wa tigindini, مصانع، sankanco gillun xa ga ya, لعلكم أي كأنكم. Yere Qur'ana di yere bane. لعلكم nari كأنكم Qur'ana di ma yere bane. Koy a ga kun ŋa, an ta ti na me da a ga kun ŋa, لعلكم أي كأنكم. A ga tigindini sankanco xoron xa ga yi, sankanco gillun xa ga yi, كأنكم، an ti no a ga kun ŋa, لعلكم تخلدون، an ti na a ga dumene duna noxondi ya. واضح هذا؟ Sikkandi, I juku sikkandi. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. وإذا بطشتم, gella ga na i lagandini ti yembane, a ga ga ken xa ga yangan xatana walla a ga ga kalli, بطشتم, a ga ga lagandini جبارين, xandun xoto ga na ga kunŋa, وهكذا a ga lagandini xa gadi, toɲangunden do hen kamma, karabanden do nexinden ŋa, koy xandun xoto hano ŋa ɲaɲana moxon be. وإذا بطشتم, gella ga na lagandini ti yembane, a ga kalli walla na yangan xata, بطشتم, a ga wa lagandini ya, جبارين, xandun xoto ga na ga. واضح؟ البطش الأخذ بالعنف والشدة. إذن Hud عليه الصلاة والسلام hay ga da jikku buru sikki ya koniya. Hana ni kanna ŋa تبنون, yala ga tagandini wa, بكل ريع, ti dingira wurginto be nusuya, آية, tagay gillo ŋa, تعبثون, a ga ga sangana, ken ni jikku buri hana. وتتخذون, i jikku buri hillanda a ga tigindini xa gadi, مصانع, sankanto gillu ŋa, واضح, جمع مصنع, لعلكم, koy a ga kunŋa, تخلدون, a ga ga dumene duna noxondiya. A ga jikku buri sikkandi, وإذا بطشتم, gella ga na i lagandini ti yembane yangan xatanden do karle ɲaxen kamma, بطشتم, a ga wa lagandini ti ken ɲemmeya, جبارين, xandun xoto ga na ga kunŋa. On daga. فاتقوا الله وأطيعون. Ken biren ŋa, gelli hinga ken ɲa moxo da, a ga xiɲani ŋa, nga ga kusu konna ga da, pour que a ga ni toxono, a ga wa i bande he, xa kanu Alla ya. A ga na xoson toxono ŋa ɲamar hino, a ga na ga se kon pakke ɲa, فاتقوا الله وأطيعون, a ga ni ɲamar xannen batu, a ga ni ɲamar xannen batu, nga ga kandana kanden killen kamma. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. Ama siro. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. بما تعلمون. تعملون heti, تعلمون. بما تعلمون. Maɲaxentey. واتقوا, xa kanu a ga na xa du tanga yemmen butten ŋa, الذي, tunka kebe, أمدكم, a ga da xa kun jidi, بما, ti o ŋa ho kebe, تعلمون, a ga yimme ga kentu gelli neman ŋa. واتقوا, xa da a ga du kisi yemmen ɲangan xatayen ŋa, a do yemmen butten ŋa, nxa ga na du kisini ken ŋa ti mani ya, بطاعته, ta batiyen ŋa. واضح هذا. O ga na seren da an du kisi Alla butten ŋa, walla an du kisi Alla yangan xaten ŋa, yala ni a yangan xaten ŋa na na santi wa? Ken feti de, an na du kisini Alla butten da yangan xaten ŋa ti mani, بطاعته, ta batiyen ŋa. واضح هذا. A ga ga ti da a ga hinu ku benu ya, ken Alla butten da yangan xaten ɲartini katta ga yi. Nxa saga yangan xaten da butten garni xa da a ga du doxoto, a ga na a ga du kisa butten da yangan xaten ŋa ti batiyen ŋa. واضح؟ واتقوا, xa da a ga du kisi Alla butten da yangan xaten ŋa ti a batiyen ŋa, الذي, tunka kebe, أمدكم, a ga da xa kun jidi, mana a ga da xa ku, a ga da xa jidi, بما, ti o ŋa ho kebe, تعلمون, a ga yimme ga kentu gelli nema ŋa, nema kebe ra ga nta jatene. Nxa a hay ga da honnu koni nema ke di. أمدكم بأنعام وبنين. أمدكم, a da xa kun jidi na xa ku, بأنعام, ti kara hommumun ŋa. Ɲogomen do nan do sugon do jaxen xoni, a da xa ku ti mani ya, ti kara hommumun ŋa. واضح هذا. Aha, kara hommumen ŋa na kinan ŋa, man konun daga na dabate. Lemmen pewa. Ken bire ŋa soro gandano وبنين, a do lenyugo, a da xa jidi na kun xa xa kina xa. Na yimme, a ga na nanga ben kina ŋa soro gandana ga nta maxa, na ga non di nta dawa. An kan ta nan piti na hulanu ɲa maxa, i di nta dangini wa. Nxa ga na soro gandana kina ŋa. أمدكم, a da xa kun jidi, بأنعام, ti kara hommumun ŋa, وبنين, a do kara hommumun soro gandano xa xa lenyugo, a da kun xa xa kina xa ya. وجنات وعيون. وجنات, na da naxun gorun gabun xa xa da kun xa xa kina xa ya, وعيون, a do jiɲaxun xa xa ku benu linŋa ŋa ni yanqen do xumarinden do haju suren da ŋa ni. Ken bire ŋa, tunka be ga ra kun nemanu naxati ɲa xa kun da ŋa ni, yala xa n xawa na ken kafirin naxo wa, on daga. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. إني, haqiqa nke, أخاف, ŋa kanna, عليكم, a xa kun kamma, عذاب يوم, kota yangan xaten ŋa, عظيم, kebe xoren ŋa ni. Ŋa kanna kota yangan xate, ken na maxa daga xa kita xa ga na kafir naxu, ti Allah subhanahu wa ta'ala yi, kota kebe yangan xaten ŋa a xoren ŋa ni. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Ke digan cire, ku digan ɲuruwanto, ku hata dun kari digamu, xa i jabun pay. Ma ke a he. A ɲaana wajundana walla xarangundana haxatinu an ke ɲimme. An na wuya ɲaxo ŋa, an ga higo yaxe mundunu, hikima ɲa, an ke ɲimme ga yaxan jibe bugandini tay. An ga kanna wure, an ga jotina wure, a gabe gabe ɲani. N xa na koni soron dangana, an ti na moxo koni dangani yimme ya. An ga ɲi nan ke ɲimme ga murajana haxati me, an ga da yaxan jibe bugandi, ho wonta gabay. N xa nga konni ku benu da, an ti na ma digame konniya. Ke su ko manten ni kanna ŋa sondomo moxon pewa. Ken bire ŋa xa hayindi katta, a yi ga jaabini ken ɲa moxo be. I ti kan moxo, qalu, Hudu soron ti Hudu dangani. Sawa'un, a su an bana, alayna, o ku kamma. A wa'azta, an ke Hudu, an ŋa jundi, am lam takun, walla ken ŋa he an ma ɲa, min alwa'idina, gelli wajundano ŋa, a su an bana o ku maxa. An ŋa jundi o, an ma ɲa gelli wajundano ŋa, a su an bana o ku maxa. Awo baro nta tonŋundi nta ŋa, an ŋa junde ko nta wu. Wado hada. Xa hayindi, tuwano nti i ma ti, a wa'azta, am lam ta'id, i ma ke koni. An ŋa jundi walla an ma wajundi, i ma ke koni. Domaniya, i ga na ke ɲa, a xo i da sabatindi nanti wajundana ɲani. I ta dangani an ŋa jundi o, walla an ma ɲa gelli wajundana ŋa, a su an bana o ku maxa, o nta tonŋundi nta ŋa. Mana an ŋa junde ke me nanti wajundana ɲana ŋa, o ku ma ke ɲa yere koni hana. An ɲimme an da duɲe, n xa an ŋa gelli wajundano ku yo, an ta gelli yo, a su an bana o ku maxa. An ga tu ke an bono nta dina nta bane ke ya. An ŋa jundi o, walla an ma wajundi o, ku nta wutu ke i duŋe nanti wajundana ɲani. N xa a wa'azta am lam takun min alwa'idin. An ŋa jundi o, aha, walla ke ŋa an ma ɲa gelli wajundana ŋa, a su an bana o ku maxa. Mana o ku ma duŋe ta an ŋa junde ke, o ku nta tu nanti wajundana ŋa. N xa gella ga na hara ɲimme ga da du konte wajundano ŋa, o ku nta tonŋundi nta ŋa. Wa hakada na koy gari nanta ga liŋa da ni wuɲa ke wajunde de me, ku nta tonŋundi nta yi. Fil mustaqbal. Koy hidanginten di ga ma tonŋundi nta yi moxon be, hirinten xa di nta tonŋundi nta yi kundu ŋa. On daga. إن هذا إلا خلق الأولين. Qira'anu hille, qira'ana, in hada, ke ma ɲa ho ke be o ku ga ken kamma, illa khuluqul awwalin, ma ga nta hananu ladan do hananu jikku ɲeni ke. A wo nta gilla kammo ɲa go habanu do kismanu ay. Ken an ga na lamu ke ɲa kanna ŋa damma ŋa. Wado hada. Amma an ga na ɲa kanna ŋa, in hada, ke ma ɲa ho ya, illa khalqul awwalin, ma ga nta hananu ngaran kute ɲa kene ke. Wado, illa khalqul awwalin, ke ma ɲa ho, ma ga nta an da n ke xefarinaxu be an ga konni kundu hananu ngaran kutum banan. Xefare he tanga garante ɲana ŋa koy garante hano moxo. Amma an ga na ɲa illa khulqul awwalin, ko a ken Hafsu di moxon be. O ku ga ke be kamma ke ti ho bure, ke ma ɲa ho ya, ma ga nta hananu ladan di jikku ɲani tan. A wo nta gilla kamma. وما نحن بمعذبين. Ken xa nta xo tanga yangan xaten xibare ke be to ga ma tonŋundi kundu do kundu, o na tonŋun kanda Hudu pampara. وما نحن, o ku ma ɲa, بمعذبين, ti yangan xata yemmuy. An kama saranta yangan xata yankandino ku kamma ɲimmerantay. Awa o bara o nta gillo xallen kamma, o na hananu ladan di jikku ɲa kamma, o habanu do kismanu. Ken taxa xoto, awo xoti yangan xata yemmu, an kama sarantay. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. فكذبوه, i da Hudu garandi. فأهلكناهم, i ga da ken ɲa noxu be, o ga di halaki. إن في ذلك, haqiqa wa ken koni hodi, Hudu di soro ku qissa ke be hay kene ke, لآية, kayfiya yemmen da yemme be ga na taxa sano gondi. وما كان أكثرهم, xa soron fo gaben ma ɲa ku benu ga Hudu danke qissa terinkana, بمؤمنين, tonŋondano yi. Ken ga he soron fo gaben ŋa na i ga taxasini, a su tonŋondina. Amma soron fo gabe be ga terinkana, i nta taxasini do ken tabu dangani ho gabe ma ɲa tonŋondano yi. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإن ربك, haqiqa an kaman ŋa, لهو, a ken ŋa la, العزيز, a yani xelebundana ŋa, a xelebunden palle, ke be ga ni Hudu soron ŋa Adigan ko, sembe be ga ɲi di kollani yangan xatana. الرحيم, nema kiɲandana na ke ɲa, nema kiɲanden palle. Ko Alla na Hudu do jaman nkisini baka ku yangan xatande ke ya. A xa tin kiɲa mora wada. A? A kiɲa wa ma honne way. A kiɲa. صلى الله تعالى وسلم.